Yohane 3. Koma panali munthu wa Afarisi dzina lake Nikodemo, mkulu wa Ayuda. Iyeyu anadza kwa Yesu usiku nati kwa iye, Rabi, tidziwa kuti inu ndinu mphunzitsi wochokera kwa Mulungu, pakuti palibe munthu akhoza kuchita zizindikiro zimene inu muchita ngati Mulungu sakhala naye. Yesu anayankha nati kwa iye, Indetu, indetu ndinena ndiwe, ngati munthu sabadwa mwatsopano sakhoza kuona ufumu wa Mulungu. Nikodemo ananena kwa iye, munthu akhoza kubadwa bwanji atakalamba? Kodi akhoza kulokwaso mimba ya amake ndi kubadwa? Yesu anayankha, Indetu, indetu ndinena ndi iwe, ngati munthu sabadwa mamadzi ndi mzimu sakhoza kulowa ufumu wa Mulungu. Chobadwa nthupi chikhala thupi, ndipo chobadwa mwa mzimu chikhala mzimu. Usadabwe chifukwa ndinati kwa iwe, uyenera kubadwa mwatsopano. Mphepo iwomba pomwe ifuna, ndipo ukumva mawu ake, koma sudziwa kumene ichokera ndi kumene imuka. Chotero aliyense wobadwa mwa mzimu. Nikodemo anayankha nati kwa iye, izi zingatheke bwanji? Yesu anayankha nati kwa iye, kodi uli mphunzitsi wa Israeli ndipo sudziwa izi? Indetu, indetu ndinena kwa iwe, tilankhula chimene tichidziwa, ndipo tichita umboni za chimene tachiona, ndipo umboni wathu simuulandira. Ngati ndakuwuzani za pansi pano, ndipo simukhulupirira, mudzakhulupirira bwanji ngati nditakuwuzani za kumwamba? Ndipo kulibe munthu anakwera kumwamba koma iye wotsikayo kuchokera kumwamba, ndiye Mwana wa Munthu wokhala mmwambayo. Ndipo monga Mose anakweza njoka m'chipululu, chotero Mwana wa Munthu ayenera kukwezedwa, kuti yense wakukhulupirira akhale nawo moyo wosatha mwa iye. Pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake wobadwa yekha, kuti yense wakukhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Pakuti Mulungu sanatume mwana wake ku dziko lapansi kuti akaweruze dziko lapansi, koma kuti dziko lapansi likapulumutsidwe ndi iye. Wokhulupirira iye saweruzidwa, wosakhulupirira waweruzidwa ngakhale tsopano, chifukwa sanakhulupirire dzina la mwana wobadwa yekha wa Mulungu. Koma chiweruziro ndi ichi, kuti kuwunika kunadza ku dziko lapansi, ndipo anthu anakonda mdima koposa kuwunika, pakuti ntchito zawo zinali zoyipa. Pakuti yense wakuchita zoyipa adana nako kuwunika, ndipo sakudza kwa kuwunika kuti zingatsutsidwe ntchito zake. Koma wochita choonadi adza kukuwunika kuti ntchito zake zionekere kuti zinachitidwa mwa Mulungu. Zitapita izi, anadza Yesu ndi ophunzira ake ku dziko la Yudeya, ndipo pamenepo anatsotsa nawo pamodzi nabatiza. Ndipo Yohane anali nkubatiza mu Ainoni pafupi pa Salimu, chifukwa panali madzi ambiri pamenepo, ndipo anali nkufikako anthu nali nkubatizidwa. Pakuti Yohane sanayikidwe ndende.
Pamenepo padauka kufunsana mwa ophunzira ake a Yohane ndi Myuda za mayeretsedwe. Ndipo anadza kwa Yohane nati kwa iye, Rabi, iye amene anali ndi inu tsidya lija la Yorodani, amene munamchitira umboni, taonani yemweyo abatiza, ndipo anthu onse ali nkudza kwa iye. Yohane anayankha nati, munthu sakhoza kulandira kanthu ngati sikapatsidwa kwa iye kuchokera kumwamba. Inu nokha mundichitira umboni kuti ndinati sindine Khristu, koma kuti ndili wotumidwa m'tsogolo mwake mwa iye. Iye amene ali naye mkwatibwi ali mkwati, koma mnzake wa mkwatiyo wakuyimirira ndi kumvera iye akondwera kwakukulu chifukwa cha mawu a mkwatiyo. Chifukwa chake chimwemwe changa chimene chakwanira. Iyeyo ayenera kukula, koma ine ndichepe. Iye wochokera kumwamba ali woposa onse. Iye amene ali wa pa dziko lapansi ali wa dziko lapansi, nalankhula za dziko lapansi. Iye wochokera kumwamba ali woposa onse. Chimene anachiona nachimva achita umboni wa ichi chomwe, ndipo kulibe munthu alandira umboni wake. Iye amene analandira umboni wake anayikapo chizindikiro chake kuti Mulungu aliwona. Pakuti iye amene Mulungu anamtuma alankhula mawu a Mulungu, pakuti sapasa mzimu ndi muyeso. Atate akonda mwana nampasa zinthu zonse m'dzanja lake. Iye amene akhulupirira mwanayo ali nawo moyo wosatha, koma iye amene sakhulupirira mwanayo sadzaona moyo, koma mkwiyo wa Mulungu ukhala pa iye.